Hello world, welcome back to my YouTube channel Otis Double S. Minggu kali ini kita akan bahas mengenai sound effect yang sering dipakai untuk transisi dan juga sound effect-nya radio ID di sweeper ataupun jingle. Stay tuned. Halo semuanya, apa kabar? Semoga dalam kondisi sehat dan juga semangat, dan tentunya excited untuk nonton video dari Otis Double S. Minggu kali ini pengen ngucapin terima kasih banget buat yang sudah nontonin video-videoku sebelumnya. Dari minggu ke minggu kita upload setiap hari Minggu jam 12 siang. Yang sudah subscribe terima kasih banget, yang sudah komentar juga terima kasih banget, yang sudah relain jempolnya, nge-like tombol jempol, terima kasih juga. Nah, kali ini kita akan bahas bagaimana cara membuat sound effect dengan menggunakan mulut kita sendiri lah. Sound effect yang biasa kita dengarkan, sound effect yang bisa kita temukan dalam sebuah video klip sebagai transisi gitu, dan sound effect yang sering kamu dengarkan di radio, entah itu di jingle ataupun di sweeper ataupun di iklan mungkin. Nah, penasaran bagaimana cara pembuatannya? Yuk kita bareng-bareng buat sound effect transition, efek whoosh. Cara membuatnya adalah capek juga ternyata ya. Oke, itu dia cara pembuatan sweeper whoosh, whoosh. Begitulah kekuatan dari efek mulut kita yang diciptakan sama Tuhan untuk bikin sound effect. Mudah bukan? Oke, terima kasih banget buat yang sudah nonton video ini dari awal sampai akhir. Dan jangan lupa tinggalkan like kalau kamu suka. Kalau nggak suka tinggalkan thumbs down. Kalau belum subscribe, subscribe dong. Yang belum nyalain tombol lonceng, nyalain dulu dong, biar ketahuan nih ada notifikasi ada video baru dari channel Otis Double S. Oke, sekian vlog kali ini, kita ketemu lagi minggu depan. Bye.